Kina, kina, lutna program a hin, koima he kin, kin masa jong kin chu pon, phat kin ja kibol mai mai in, kin suna, kon hun nan to, kin sunga, kin suna taona kan nan do le, kon dat kon in, kin ama ban. Bible a Deuteronomy a imu bang uvin hi sa jouse hi kinso ding ti hi Bible a um in, Pathen a mi Israel te jong chu in sa a thinso lou hi ngal kona apui lou hi. Tabang tunin Pa Dolen, pension mite in, in nom tah cheh in, hiche hi Pathen hatna jal in ana sadoh tauvin, tuni hin kipa mama ding e, neite chunga hin houbung mipi, khosung miten imu lhai in kipa umin, na damsel a hitabang an lamdoh nau chunga hin lunglhaina thu iphong uvin, hiche hi keima upa hin, Pathen Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mingin kot hi kahong tan ahi. Tu cho ken he chu. Ai he he. In thinsona, in kot honna nei jou tauvin, in thinsona ban mang te. Koipa khat in, kot na kan nei ka tha nom e, ipi nam tile. Miho, dingin tile, dingin tu tile, tu ka tha nom e ti dan. Kot hon jong hi bol dan dan thu ahin. Tu jong chu, thimpu pan tu le tu ding le din din ding. Ti chu, Pa toh Chapa toh Lhagao Theng Pathen na na. Siba jong a hong pa chu ei ding, ti kai pa chu ei ding. Dan bua khu ti ti jong hong sum poi. Ya chu, thimpu in a bol bol chu bol ei ding. Ti chu, ei in. Hiche hi, Pathen phattheibohna in, in neite sum le pai tamtah a senga ana lam u. Mistri jat chom chom in kitho a ana sah nau in hi. Tunin kilom tah in dan hoi ten sah um tan. Hiche jouse hi Pa Pathen a kon ahin, masapen tan Pa Pathen min loupi thangvahna ipi masapen u ahi. Chule in neiten jong lungthim le sum le pai tamtah asen u ahin. Hiche bana jong, mistri hon jong ngailutna neitah a ana toh uva, khosuh kengsuh atoh thei ding ho jouse jong Pathen hatna jal a, Pathen in aven tung a tuna hitabang in u hi thinso thei aum tah jeh in, kipa mama jing in neite le Pa Pathen chunga kipa thu iphong uvin ahi. Tunin, hiche in hi Pathen venbitna in, Pathen Lhagao kaihoina in, kitoh le kichamna in, genthei hahsa ten abel thei uvin, lungmong sel a in neite lolhing tah a achen nau in Pathen min loupi kiphondohna in hi dingin, keima Pakai lhachan Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min in kathinso tan ahi. Taona hin mang kate. Hatchungnung Pathen, leng ho leng, Pakai ho Pakai. Hiche lai mun ong lai hi kasopiu Pa Dolet le insung mite in, aneitu haosa upa khut a konin, chodon ana um in, chua kon hin Pakai, kihou tah le lungthim le tha tamtah sengin lai in mun hi sahdoh le tundon ana um tan, tuni hin Pakai, an neiten ijakai nanga kona lolhinna le ichi nasah jou nau chungchang a hin nangma thangvah ding anom uvin, insah in lang houbung mite ho toh kipa thu seikhom ding anom uvin Pakai, phat hi lemchang tah hijongle tunin athupi pen chu nangma mina inkot kahon uva, nangma mina kathensoh uve athupi pen ahi jeh in, tunin hingjing Pathen, nangma hatna jal a tundoh a um hiche insung hi, hiche in mun hi, nang jal a jeh masapen tah in kakipah uvin, namin loupi sangtah in kahin thangvah nahi. Asa ho jong khosuh keng suhto ding hila, nangman navenbitna, in neiten jong kihou tah a, hiche New Goljang khosung houbung sung mi ahinau hi Pakai, lungdet tah a, kihou tah a chen ding deina jeh in, sum le pai tamtah sengin, pan ana lauvin nangma hatna jal in tunin, hiche thensoh thei um tan hiche jouse, a in neite jal in kipah nang kathangvah nahi. Hi minister pa, houbung chairman pa in, phat ichan gei chu ama phat chan gei ana chelha tauvin. Tuhin program aban hin, program chomcha khat ana kiloikhom ding ahi jeh in phat ho. Program akigong dungjuiyin ana che u tin. Ahun lai uva hi, kum li kum thum lang a khoh he kana ti, kum khat kana jou lou. Kapa sa mong mong. Thil tah se a chu, i kin hi Pathen in vang a poi. Chagat kiti jong le, chikal va chagat um lou ti. Ta, le le jong. Incheng ngai mu jong hi de lou. Anu palana, pana la lana. Itabang pi a hi. Alhong ve leu chun, Bojang khosunga chu, amaho hi number one. Tin na ka to jou nai lou. Ko ma to lou na, te na bo. Ka kipapi. Mani hi, ken na sung lang hi, kana noise kai le, sung na ana dat dan e. Ka la chokol hangin, ka ma. Are ne kichop in ka chop ngai poi. Inchen bol ta ding kati. Ka le he nom poi. Ahin la, ka bol le le, a u te a, a lui ham kati le, amani nupa chan le, si thei chan ba le, ka chong lo. A kili jong le si chu le. Dang ta ka le cha. Aba ne, ki sa ki man nai. Min sum a hol chih nai. A hol fuh kin. Nei le gou semdoh theina paisa hi chunga kona thilpeh chan nai. Tuni hin chagat kile tin khala. Tin tin a sei. A u te ho in chapa neilou a ana um a. Kikim Pathen in alungsetna, alhunna anei pum tau. Nomtah sa thei dia akoi din Pathen koi kipa thu kasei. Nanu palhon in, in khun nan nan. Kipumona le kiphunna hi da. Chin sunga namang teng le. Nachagat nu, haimil louvin Pathen in nopsahna napeu hen lang. Insung, tham tham nan nama kiphun hi, kiphun hi ti jong le um tho tho, koi a chom lou hi. Koi khu kel ham chom lou hi, chan chan ma sei tau. Sapte nupa jong, kiphun lou hi sa, kiphun mama hi. Tua khua, i khu thing uva, nasei doh ngam lou. Akilungset pen a, ino ka u chu. Pa neo te, pa hem yang te, pa kina lou na pa le. Ama ni ona kina ji ho. Lungset pen a na koi ho kina ji ho. Adang chu kina ding bong. Kiu kiu kina kiu yong yong kina kiu kiu hem. Le le jang. Nao te ho ka ben. Pathen in, lam chom chom a nan chensah. Napi mai naven, napi mai naven. Pute nan ve la le. Pen a pat a chenna khat lou nung chen hin. Kilhem in ti jong kasei nom ahi. Alunghanna tam a tam thei. Koima lunghang lou kium lou ahi. Hijongle kilhepna hi neilou le thei lou ahi. Kilhem dingin lungmong tah a. Akah le na pu thang se vo leu ding nati jong chu. Kilungset nau. Pu te chunga lunghang ngam kiti chu tucha chu kisungse sa ke lai. Kan pa cha in. Kei hin, le ni, to le ni. Nang pa ho koi lam a kei koma na ding ji. Ka gel a le ka pa chu. Ka pu ka ran to. Kei ka tho te ta tho jo chu la. A to hon tho jo lo. Ka lunglhai. E chu i tup le kin mu na. Tup sang ahi ji. Na tup nen tuna in ni lu mo hi ji chun. Ka gel a le. Le jong. Ka pachat in, naote na naote ho sangin jong tua hi, na ngai changkang dom pen ahi. Ka le ang lungmong in, ka nupa te hi ka bel khel poi tin nang le nang kilhem in. Hoiya ba, nang tup jouse ka bol doh ta kei diu ham. A nang kiu tu cha jong hilou va. Pute bol ding a na kinepna ka bol lou jouse jong hi Pathen pan na bolpi tai ta ka sei nom. Ana ki expect tampi um kibol ding lou. Gel dong kigel doh lou hile. Gel doh sa sa kibol lou hilou. A gel chau kigel doh lou ti chu. Na lunglhai na dinga. Kan sei nom ahin. Insahna na pute thajang khat sat lou tampi kom jong ngaidam in la. Min thil a bol a tute na la pute hon hon a chi a. Kei pute a um lom ati na la, ka va ka kivul chat chu ati jong. Tuna pute sisi kan mang ka. Khat beh, ni khat beh. Cha jong choi uvin lang, ka to ni lum to khat cha kium lou. Thangsei la to lou, le Aothang la to lou, Pa Thangsei la to lou, Ngamcha la to lou, Pa Ngamcha la to lou, to lou ngan chang. Mi ngaidam tau ti. Kei ni va chau ve pui ta lou hang ke. Jan khang lai a ka lou. Su noi nai lou na. Jan pu so na ka. A cha lou sei khai. Tuna, na pi. Tute ta han, kita le, a va ma, ti thoi la pa, na pi no, a lo ma na. Ka son di ta kan mo. Insunga dam uve. Ti hin, pam, ai sel. Pathen in gun na jana chu, ka da sa sa mi khat hung pi. Chu ama na thum chu 5000 lang thum la. A no khat na 5000 pi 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 na be sen. Ka da sa sa koi. Ahivang a tuna kin loupi ta chu. Dang ta. Thi thim ahin na ni nupa ni. Na sunga peng hon numei chapang ho jinei sa ding sa. Nungsang kiti in nop a le nom ahi. Jinei doh chengse ho din jong lungmon um e. Ani na khosung din jong lungmon um e. Alung a thei jin. Hiche sanga phajo le hoijo in Pathen vang na bol a. Tha jong tha kai kin hon chapang nei be na ran. Vang ka bu nom na la chan. Athumna a sat se beng ka tu. Golang pau la. Lang to. Ka mo. Ka nga to na ka si si ki ti ko ma. Na pu ke hi na pi le na pu in. Bin kisa a. I dalha lou ahi. Ahinla Pathen ka bon in, nasatah in pan ka lan le Pathen vang pui. Na pute se lang ve na thin. Ahinla che na mu lou. Nang na nu le na pa. Na khoto hon jeh a hi, hiche, che insung a hi, jinei dinga na sem doh hon ahi. Uicha, tulai put le, lampam a ekot na bol le, tulai hung chom hai ti, na bol lou pe ti. Tuna nu le pa, hai ta ta, na ta to lou na hin. Na ji ding jong, na lunghai na ta. Kipui in la, na nu le na pa hiche insunga, nang sa hilou. Na nu le pa sa sa, na nu le pa, ji na nei teng jong le, nu le pa le sit sa lou ta kati. Mang thei lou, ahi, ti chu, ti chu. Kei chun chapa chang khat nahin, napute jong kahom thou soh kei uve. Nangin namu da pen napu dam ma le. Nangai pen napu khai pa ho kit. Napu te la, napu khut phadih sa ngan ta, nahoina dinga. Mihem in, ihoina dinga, ijep sese kivet tai. Ama hi napu dam ma hi chu. Ajeh a pha nai jeh ahi. Chu. Ahinla, nakingapna ding, napu dam ma hi. Napun kahil tho ahi. Chu tuni in loupi a. Nanu napa, jingsun jansun boi te nupa, hiche building sunga chate pui kiti hi. Apanpi chu Pathen ahi. Pathen hetan ti jong kasei nom e. Pathen hetna nale, hiche sanga hoi jo, anung langa, hiche nanu le napa chu hi nang chu. Anung la ho napun kapeh in, kanung pu thei lou na. Kanung tham thei lou beh. Hita chu. Tang ma tham thei lou di, pa min, papi thong tham thei lou di. Nahet di. Tute hetna hi chu. Tute hetna in mun khu. Nanu napa toh, napat khom a nang hahna a, in kilom khat, nakibol toh a, tua pat na hi. Kapun, kasei sei le, kanu le kapa namo bol bol ham kati le. Kanu le kapa jong in, mi jong thei khom teng. Jesu dan sun, neilou te Pathen lungsetna. Kei chapa chang khat ana um in le, kanu le kapa hi in gam ding ahi. An gam louna dinga kei in apensah a damna pe hi. Kakisem phat ngai ti hi tuni nakoma kasei nom e. Chutoh kilhon in api in pon khat chu hen lang, anu le apa hi ichan chan a Pathen phatthei a. Ikhoi veng asa dinga lom tah tah asah masanga nangni nupa. Lungdon um tah khat in Pathen nabulphu hon a. In le lou bol thei nom le, pa na le sa na ko na se mo na. Ding bo, bon le. Camera pa la la. Ding bo no. Dam se pa min na. Amen. Keini hi akipat tina chu kut toh kani che lhon a, kut toh kani che lhon a pa nai. Hiche lai bu lak chen hi, hung kigel gel chu ngai banga chu. Kicheng lu, kicheng lu lu, ahivanga chu kivaicha mong mong. Hiche bu lang kan na ngai keini, keini. Israel ten Canaan bang ka bol. Canaan bang kei kum thum kan jo. Ama hin, bu lang a chi jing te, i chian le, i nu le mo, i ding sa sa mo, i ding le kei ka ni a. Kei, i jong le, an jong a jong chu, na kei na ta jong hai lo chun, min lungset na hon, min na gen na bang chu, min lungset hon, le sit non sa le ta. Bu bo kan na bu ba ku na ta kan bel jo ha kan le ta na kan le. Bu bo kan na chu ka cha te kan ko ya, a pu te hin, kum thum, free a in ai ko hi. Mausi, a bu na u san ni vet pio. Sikul a khat, ka pi la han pha la pu se ha kon kini ni la sia, pi na la la, ka lo ke ka han ti chan kan ni din pi. Ka ta chu ni ka si pa, ka ni ka na la, ke chu ka ka nai la. Pu te bi thi mu mo nai ta. Ka kan du han ta, ka hung ke hung la. Ka hung ke hung du han pa nang chun, pu te na sa ta ni lungset bin. Ting le lungset no hi ko na kai la. Ka pu le ka pi di di hin. A sei siang chu ma sei phang ti nai vang ma ni ko ma hi. Ka thu nu se nu khat cha ka ni lo hi. Ama vang chu a hai na chu o hi sa pi ta bang. Ti ko ma ke si ti na ka pi ko ma ka na pu ko ma ke si. Ka pi na pen na hi, ka chen na hi. He ni he kong tio ki ja kha lo hi. Gollhang hin tamtah ahi um le lang. Tampi ka pu ni din, din chi ro. Ku pa ka hon chun. Chapang hon kin ani jam mang ani, cha ni jam mang ani. A ka hon ke pu ani hol do hon ni nasatan, ani buipi jon. Mun khat a mi khat a kisukha ai la. Keu hi tam tun nasatah a lungkham ji uvin. I buipi dan mo ka bali ni si lau. Ai ta ka mo su pen ka kipah mo mo ma mo chun. Ting la kita wa lung chun. Tang lo ti ngan ko le thang pen ta mai lo. A chang sa su ngai lo sa. Chang na le cha cha kya ba. So ham jong ni ma si. Ai ma ka kita ma bo la tu ma ba ka. Ko sang se jong hi. Alu a ka, ni khat ka kun le, chang tin ki, tin ku chang pi ji. Ku te ni si no ka ja, ka kipah behseh ni. Ke se na mi dang ho hi se han la. Ke ta pi la ku te le le khat si. Mai pha bia ti mai ti, mai pha ka bia le jong ka hi. A di cha cha ka si. Ka bia jong chu ka pi le ka pu ka ho sa jong a hi ya ka si. Se ding hi tamtah ka nei in chi chu kisei sei jong la ti ding. Iti ham, ajo jo na ka sei nom pha reng ji. Ka kipah ho chu, api le ka pu te ho chunga ka kipah ho chu. Kichan chu hin tin, tu ka hin. In di hi, gangtah, thingphung li long ke bol pat chun, kan bia ho yang chu. Si lu yang he lu tamtah min tin chong chong lung mo chu chong ke su mo le mai pat tin. Ti ka jo dan a chu. Tulai phone, smartphone man chana na keu tu ye wa. Hai cha tu bo na tau ta tu ni. Ang ni na ka pun. He loi nang ka si loi tang tu ka na ka ka bia si ki. Ma cha ni ke tu ru ya tu ta tu tu ni. Chi. Ka chan dinga kilom lou beh kati lou. Ka chan dinga kilom lou beh ka chan ho hi ka gel ji le. Jan jong le a ka ni le. Ka imut louna ka ma tam ji. Pathen in i chan gei a, ei lungsetna, ei ngailut mong mong hi tampi. Ka kigel jin a ka ni le hin, a ngol ho dan in, ka mutna hin, ka kithoudoh jeh in, ka bohkhup in, ka taovai ji. Hiti chan gei hin, hiche in ka nu le pa tah jong hin, khovah masang khun, khun jong kham ji lou lai. Hiche hin, ka che che in, mun hin, chan ka si, Pathen koma taona ka nei ji. Ipi jeh a, hichan gei a hi Pathen in eima pui a, alungsetna chang dinga jong kilom lou beh kahi bouve. Nidan khat jong Pathen lungdeina kimangcha kahi jeh in Pathen kathangvah mong mong e. Achuteng le ken tuni nikho hin seidoh kanom a, kanom a tam in hijongle. Kapa uvin alunghang hang ji hen, ahipoi, lunghang hi. Nikho khat ni le, katoh, kamit theina, kamit mona nikho khat ni le, nan het thei kati ji. Hiti chun kasei ji in, ahivangin, Pathen in eilungset in, eichan gei in, boina hahsatna, na jong atam e. Kamitlhi lonna jong atam e, sum le pai kahol ji. Jumna le jana tampi kato jong aum e. Meichang chang khat val a thi lou ding nahe ta, eigitnau jong tam e. Sum tha kalah ding, ken kahotna katha lou ding, mi kathasah ding nahe ti jong eitah atam e. Ahivang hiche jouse chu kamitlhi lon chun chun in Pathen koma kataovin ahi. Pathen in tuni nikho hi gaso thei eipeh hitah jeh in Pathen in kathangvah kit e. Kani kigel hin Pathen in pha khat nei kilamdoh sah jou teng le subol jong Pathen tah in kaji kacha toh kipah thanom in na angsung bel in katin lungmong le lhamong in nikho nei mansah tan kati e. Pathen koma kana tao chu. Tuni hin Pathen phattheibohna jal in kilhasam in kilhinglel hih jongle Pathen in kataona sang e ti chu kahin seidoh nom ahi in, tuchung hi hiche in kilopna in um ta hih jongle. Ama jong umna muna Pathen phattheiboh achan a. Nungah ahi a, aloi apai lah jong hilou nom a hin pu mang thei lou. Kani genthei kani hesoh behseh jiuvin aman jong gel khat nanei a hitai. Genthei tah a na an toh ahi. Hiche jouse hin tuni nikho hin, ama dingin jong taona jong kangaicha kit nalai jin. Chujongle thilpha tampi kabol nom in ahivangin. kihahsat tah jeh hin, loi le goi te, insunga lakh 10 val a na hung kitong kiti chu thil dai ahi. Ei sum hol chu alangkhat na sei dinga, insunga hin bazar mun ahi tah jeh hin, sil le chen neh le chah chohna bep ma hi kikimang jing ji ahi. Ahivangin hitabang ho hi kagon doh jou lou ding hitam tia kana kive le. Hijongle Pathen phattheibohna jal in, keiho tha na hilouvin Pathen phattheibohna jal in ahung kichai chai. Hichu kakipana ho jouse nahol le Pathen manga kahin sei in tin. Tuni nikho hin kei le kaneipu in thilpha tampi kabol nom man in ahivangin, akihahsat behseh tah jeh in deidan thilpha kibol lou hijongle tuni nikho hin, kapu Hemjang ahin, kapu ahin, kapi ahin, amani chunga, amaho chunga hin thilpha neo khat khat kahin bol nom man jeh in, aban in kapu Hemjang hung ding masapen in tin, khat hin sei in. Aban le kapu. Nama la lo kita ti go ne ko han wan tu. Lungsetna dim hing jing kapa Pathen. Tuin ka hiche insung hi Pa Pathen, Pathen nabohna insung. Pa Dolen, insung mite ho. Tha le jung phattheina boh a damna napeh a. Sum le pai a phattheina boh a. Achenna diu in mong tahsa doh thei a um jeh. Nakoma kipa thu kahin sei. Hiche in lutna kin kabolna uva program hi kikum ta jong kya nei koi jeh in jong. Kakipana koma kipa thu kahin sei. Tuhin chatui ahin gon ho. Don ding kai ta jeh uvin. Pa Pathen aneh adon jouse damthei nan. Nei le tup in tin. Phatthei boh thei Pa Pathen nangma nahi jeh in. In neiten ahin gon jouse nangma loupina dingin Pakai Jesu min kahung taona ahi. Amen. Mun. Pau.